Norok bai share khaina muchungmani bagwi live o ma phaikha. Lamsogo jotono no Langmani YouTube channel o. Thaisa thainwi kok sana bagwi norokni bwskango. Ani o live no kebo nugwi tongkha hwnkhe, please comment khaidi, tei like khaidi, share khaidi. Chwng hai sikla borok, juan borok dophani bagwi teibo bwskango agugwi phaimana bagwi. Lamsogo jotono no Langmani YouTube TV YouTube channel, Langmani TV YouTube channel jotono lamsogo. Phaidi chwng thaisa thainwi kok salaina bagwi, khwnalaina bagwi, tei comment khaidi. Tabukni o jorao belai uanama singcha chini o dopharok. Mwnakjak lamao himlaijak. Tei tabuk je cholwi tongmani chini Bangladeshi rokno bahai khe push back khainani. Amorokno twi no tabuk chorcha wnglai tongmani jagao ang norokni thani kisisa ani je bwkhani opinion no ang share khaina muchungo. Khapori mare kiching song. Chwng chini thangnai 19 May o je sakalaijakmani chini Home Minister ni bwkhaktwi Bangladeshi rokno chwng push back khaina hinmani. Phiyaba tabuk jora khwlaijakya kho chini o hasteo chini Doctor Manik Saha CM bini bwkhaktwi kaisa phano decision najakya tei khalai bwkhabo khwlaijakya kho. Phiyaba buini hasteo wngkha khe kwbangma no wngwi tongkha. Like nini Gujarat, Assam, Rajasthan, tei abo hai kwbangma oino haste rogo wngwi tongkha. Phiyaba chini Tripura hasteo tangwi wngya. Tangwi wngya. Wngya kaisa no karon borok, borok khe Bangladeshi. Aboni bagwi to borok je omno action nahaya khwlaiya. Ang sana muchungmani khe mo hai se, tini chini Ramchandra Ghat ni chini MLA chini Sir Ranjit Debbarma, ang support khaio bono, belai khe kha bai ang bono khulumo. Bini bisingtwi tini kwbangma hasteo andolon khwlaijagwi tongo. A andolon khwlaijakma bai tabuk jora kwbangma jaga jagao mane program khlai tongo. Phiyaba chwng Tipra Mothani phaisingtwi chwng naina khe Tipra Mothani phaisingtwi khwlaijagwi tongo, thangnai miya ni salo khwlaijagwi tongo Maharanipur, aro jagao khwlaijagwi tongo. Krishna Prince. Phiyaba tini kwbangma jaga khwlaijagwi tong phano sana chukya, bukhuk tongwi bo bukhuk kwrwi, mokol tongwi bo mokol kwrwi, bwkha tongwi bwkha kwrwi. Jaga rogo BJP khlaiwi bo chawi, nini MLA chawi kotor kotor nini party nai tong tong. Borok tangwi thaisa kok saya. Chwngno tangwi kok saya. Nini jibono, nini life o, jibono nwng je ta uansuk di je rang puisa tongkha hwnkhe, ba ani jaga sompoti tongkha hwnkhe, ba ani chabaiya nwngbaiya amo hai tongkha hwnkhe no wngwi thangnani, amo hai jibono ta uansuk di. Nini generation naikhlai di, bwsa phainai, nini busuk phainai. Borokni tongthai bahai wngwi thangnai. Kebo saida man, kebo maya. Tamo khe chawi nwngwi bohok petutum khai bohok o mwthaini kiyok sariwi toninani simi si chini o wngkha Bikas montri songrok. IPFT dophani bagwi chirikhogwi phaio. Ha? Chini montri Sukla Charan Noatia song. Tini biyango thangbai kasa. Tini chini kwbangma chini MLA tongo, Rampodo song hai. Are, norok dophano hamjago hwnkha khe, dophani bagwi tei kok thaisa saimaya wngsa. Norok ba hudo dophano phalwi se chablai, phalwi. Dophani vote twlang thango. Norok khe aro aram khe achugwi AC tolao achugwi chao. Amo bai tongya bwle. Chini thinang borok bo sogwi tongwikha. Chini thinang emon je mwnakjak. Chwng mwnak andra gundra o se chwng himlai tong tongo. Chini bubagra je thangnai o sak nangya, khuk nangya hai khlaijakmani, lachimung rijakmani, o Torikanti Chakma bai chwng tamo khlai mankha? Sadharon DM bai se. Aro je jaga o nono order ri tongkha Home Minister, notification ri tongkha. Bangladeshi rokno sai saiwi lathi riwi, uri riwi borokno push back khainani. Amse thaisa phano kok saimaya nwng khe montri hinwi, nwng khe sorkar o tongo hinwi. Are nini o sorkar, nini o party, nini sal bwswk tongnai ba? Ha? 5 years ni bagwi tongano, 10 years ni bagwi tongano. Amoni pore tamo wngnai ba? Nwng power o tongwi se kunu kok thaisa saimaya hwnkha khe, nwng power o tongwi se nwng kunu montri tongwi se nwng thaisa kok nwng Bangladeshi rokno, ha, phatar haste ni phainai wanjwi rokno ba nini Hindu wanjwi rokno, ha, Bangladeshi rokno nwng rwkhlainani kok thaisa se saimaya hwnkha khe nwng tangwi montri tong tong ba? Nwng montri yakar de hai se, ani kokni mote hwnkha khe. Aro rang mas hai kheno rang manwi, phan manwi, amo bai choliwi, ha? Bihik bwsa bai kaham khe tongwi tongnani. Amoni bagwi simi da norok montri cha, haramjata rok. Chwng hai sikla rok tabuk bekar o kwlai tongo, bekar o. Mungsa khlaina manya. Ayang nani phainai belai khe bangmani bagwi. Dukho nangya de bai kisa swk dukho nangna sidi ta bwkha no kisa. Mo hai sujuk kaham rijagwi porjonto se chwng khlai manya wngkha khe, bo mendra rajniti khaikha, bo mendra nwng montri wngkha, bo mendra nwng MLA wngwi tongkha sa oro tabuk. Bubagra kaisa chirikhogwi kok sai tongo chini bagwi. Bono sudu se logi rina chukya, bono sudu se khorang manjunani siya. O CPM neta khainai rok, BJP neta khainai rok, montri chai tongnai rok, Congress khainai rok. Norokni halat khe boro sogwi nai ba? Norok khe boro jaga bo position o norok khe sogwi nai ba? Ang bo Tiprasa, nwng bo Tiprasa. Phiya ang tini Tiprasa wngwi ang je birmano ma tongma hai salsa o birman nini ani kwpalo, jotoni kwpalo, nwng montri yale, MLA yale, jesa phano wng tongdi, kwlainai nini kwpalo bo. A birman kebo kagwi mangala khaisi. Tipraland sanlai, Greater Tipraland sanlai, chiri khoklai tong tong. Borok khe rajnitik thwngnani bagwi, rajnitik khainani bagwi. Naisik lai se manlaiya khlai se bulai se, ha, thwi lala lili. Chwng ama hai develop nangya hai se. Develop bohut nukha chwng. Develop, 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 develop ni kok sai phaimani. Unnoti ni bai kok sai phaimani, hamkrai ni bai kok sai phaimani. Kaisa solution de khlai kwlang mankha CPM rok. Ha? 25 bosor, 35 bosor sorkar chawi Roman script no Kokborok bai wngko, Kokborok no Roman script bai swinani porjonto se khlai kwlang thang maya. Direct funding porjonto khlai kwlang thang maya. Dophani samung khaio, dophani samung khaio. Ha? BJP sorkar phaimani tini bai 7 bosor. Tam khaikha? Kunu kaisa solution rimakha? Naidi, o jora belai khe chini bagwi important ni jora wngwi tongkha. Tamokhe Home Minister chini phaising, Home Minister tei joto Bangladeshi phainai rokno nainai rwkhlainani. O jora porjonto Tiprasa rok thansa wngwi jodi no rwkhlainani bagwi decision nai naharmi hwnkha khe rajniti khai kunu phaida kwrwi hai se. Suja suji. Chukya amo ereng ereng si no rajnitik je khai tongo dophani bagwi hinwi bumung phalwi chai tongo, kasugwi tongo, amo hudda se hudda. Are komse kom bubagrano logi ridi ta. Komse kom omo hai jorao bubagrano phan ridi ta. Nini ani bagwi bubagra khorang chirikhogwi, totra kichigwi, ha? Chamaya, nwngmaya, thumaya khlai samung khlai tong tong. Komse kom bono logi rina phano rwngdi. O Tiprasa neta khai tongnai rok. BJP neta khai tongnai rok, CPM neta khai tongnai, Congress neta khai tongnai rok. Actually, norokni naisikmung tamo? O buino tok masa rinani, buino pun masa rinani, buino nok khungsa rinani, ha, buino rega kaisa rinani. Amo da norokni naisikmung? Amo hai naisikmung chwng jibono chini Tiprasa rok a naisikmung bai hamkrai wngwi manya. CPM ni amalo bohut manwi phaikha nok, bohut manwi phaikha rega, bohut manwi phaikha tok pun. Khorok bwswk chai mankha, unnoti khorok bwswk wngkha, develop khorok bwswk wngkha. Chwng unnoti nangya, chwng solution se nango hai se. O haste o chwng kwthang tongwi chini laibuma swijagwi thangnani bagwi chwng unnoti nangya, chwng chini solution se chwng nango. Permanent solution se chwng nango hai se. Wansuk wansukgwi phaikha khe belai khe uanao hai se o dopha rok boro jaga sogwi no salsa. Mwnakjak. Mwnakma o chwng himlai tongo Tiprasa rok. Chini kunu phano kwrwi kha. Chini kunu phano kwrwi kha. Aswk khe buini dopha bai chwng segwi jotono najak kha. Am bagwino aswk kok kolok sana muchungya. Hambai jotono no ani live nai tongmani bagwi share khaidi, subscribe khaidi, tei phaidi chwng bwskango chobani bagwi chwng tiyar wng laiano. Chwng tabuk bo chini Home Minister je Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi jeto chwngno somoi rwi tongkha, time rwi tongkha, chwng o jorano chwng mananai tei thik thik samung ma khlainai. Nini rajya sarkar, rajya sarkar jodi no omono CM jodi no kunu decision nahai hwnkha khe chwng Tiprasa rok decision naharnai, omo se chwng kwrak decision naharwi chwng jesa khe phano chini o Bangladeshi ni phainai rok chwng push back ma khainai hai se. Jotono hambai, hor kaham, khulumkha, Langmani TV YouTube channel ni bwkhaktwi jotono kaham tongbaidi.